Hello, everyone. How are you all doing? I hope you're all doing great. You know, the last couple of days has been completely traumatizing. I'm not gonna lie. But you know, the Bible says, "In all things, give thanks to God." It's actually difficult practicing this because as human beings, you know, it's not easy. But still, the Bible doesn't lie. It says, "In all things, give thanks to God." I pray that by the grace of God, we're gonna emerge stronger from this. And I also know that evil has an expiry date. May God bless each and every one of you. Thanks for all the encouraging words and all the prayers and everything. May God bless you all. Chai, my people, una don hear wetin Link Edochie talk, the senior brother to Yul Edochie. Chai, the thing get as e be. But one word wey im talk here say, nothing wey no get expiring date, and which me, I strongly believe. Yes, nothing wey no get expiring date for this life. Yes, I believe am. My people, our people dey use am dey make parable say if rope too tight, e dey cut o. My people, this matter, e get as e be. I greet all of una as una take dey watch Nina Naija Media o. God go bless all of una. My people, if una never subscribe, make una subscribe to me o. Na matter wey dey waka kpurukere online, na we dey carry dey come here, dey come dey talk am kwere kwere. Most people now dey blame our beautiful Queen May. Ah, e get how the thing take be. Wetin she do? Wetin May do? Wetin she do for this matter? Me, I no understand. Hey, when this matter dey shele online o, our beautiful Queen May no come out outside come tell us say, see wetin Yul Edochie dey do o. Yes, me, I no see that video. She no come out outside come tell us say na so e do. No, the woman just dey quiet, dey do her own things. Still, dey still kpai pikin for her eyes. What a wicked world. People dey very wicked o. When some people now dey talk say the pikin sick, na im die. Una hear wetin Link Edochie dey talk, say e know say all the evils wey e be say e dey under carpet, say one day their evil go expire. Make una hear na, na family na im dey talk this one now. My people, e no come out outside now come talk say the pikin sick, the other one. Una hear the thing wey im talk, say the thing go expire. That means something dey ground wey e be say the family sef, they don't even know. They don't know. My people, this matter wey dey ground so, na Judy Austin. Because I no dey say na Judy Austin kill the pikin o, but I dey talk am say na right from when Judy Austin enter the family, na things like this begin dey happen. Because, hey, when Judy never carry her head enter Yul Edochie family, nothing like this happen. Now, people dey blame our beautiful Queen May for no reason. The woman, she no do anything. Na her husband na im cheat on her. Na still inside the matter na im pikin kpai. People, wetin una say make the woman do again? Abeg, my people, make una dey pray for our beautiful Queen May. Make una dey pray for her. Because the one wey Judy Austin and her mother dey so, me, I no understand o. God have mercy. No be say this matter, e get as e dey do for body. Family member now don come out outside say e get wetin dey behind this thing. E get wetin dey. How you go tell me say pikin no sick, nothing, nothing, e just go school, e just like that? Dem dey carry pikin go hospital, e go spend 2 days before something fit happen. This one na just kpai. E get your own, e get as e dey, e get as e dey for ear. My people, the major koko wey be say e dey inside this matter be say, ever since wey Judy Austin never enter Yul Edochie family, this kind story, you no dey hear am, me, I no dey hear am. Na Judy Austin with her mother and her father, they don put head, run leave Obasi house, come carry am put for Yul Edochie matter, abi na Yul Edochie. So sometimes, when e be say you enter family go marry, you come notice say the family people, they no like you. Yes o. Just know say if something happen, dem no go support you, even if say na 10 years, because that hate don already dey there. I dey tell una, just know how you go take dey put your leg for ground, because online people sef, dem don let us know say Yul Edochie family, no time wey be say dem take like our beautiful Queen May, except this Link Edochie wey dey here. And una go see am say since wey this matter dey happen, na only him na him dey stand for our beautiful Queen May. Na only him dey always dey dey there. Make una see, oh God, na only this Link Edochie na him dey always dey stand for our beautiful Queen May. The rest ones, me I no understand, my people. And na so God go take dey bless am. If una look word wey dey come out from his mouth, una go know the kind person wey be say this man be. This man na great man. Forget, na very great man. Na God na him go bless am for everything wey be say e dey do and the words of encouragement wey be say e dey give our beautiful Queen May. E no easy. Look the way wey Yul Edochie or Yul Edochie dey take dey talk. Look the way wey Link Edochie dey take dey talk. Una go know say difference dey. I'm telling you the truth.